kachetheng kachechok asai abang ingpon vek nangpo pusi nelitum dak pini, pini sai chokche itum ingni nangkoklo. Laheihui alam ke alanglitum si rat aphan pingkhat pere nangji pulo. Kachibong kachingchek ke kaheno dak alam, lake mesen akam kali pusi alanglitum si pingkhat nangji pulo. Seta alanglitum ke pingkhat thekthe-lo, lapusi non nelitum pingkhat nangkoklo. CEM Tuliram Ronghang akehai aphan labangso platform along pen chiningrilo. Nangli methang akhei aphan ketheng kechok akam abangke ingtonkoknon. Nang methang akhei aphan kepasung akam keklem abangke ington nangmelo. Kachetheng kechok abangke ington nangmelo. KSDC sorkar ahut ason hem hit ne kechekai halabangson, lapuson atum non ke puthot Karbi Anglong ke pechap nangmelo pusi alangli tame rat aphan thanbomlo. Seta alangli kethan ason kaprek, keklem ason kaprek. Ilitum Bollywood a-film along theklonglo. Ajo abangke gunda toipo, hem me pakai dampo. Anerlo abangke hala hem me ke pakai dam, vek abangsi dampo rat dam. Lasi lapuson asai abangke keklem ingtonkoksi melo pusi CEM Tuliram Ronghang akehai abang chiningrilo. Nelitum APHLC a-party pen amutpi alam abangke lahelo. Zindabad, zindabad. Inqilab zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab zindabad. Zindabad, zindabad. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. BJP गुंडा राज बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडागिरी बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडा राज बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडागिरी बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडा राज बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडा राज बंद करो। बंद करो, बंद करो। BJP गुंडागिरी बंद करो। बंद करो, बंद करो। तुलीराम रोंगहांग गुंडा राज बंद करो। बंद करो, बंद करो। तुलीराम रोंगहांग गुंडागिरी बंद करो। बंद करो, बंद करो। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Democracy long live. Long live, long live. Democracy long Lo laso alam aphuthak nangli nangkarju ke lake akenangsot lo. Ilitum kesung kepho-un ahut le langdunde rapdunde pulo tangte bang rengmejir ahut kosonsi itum rapdun thekpo. Lasi ilitum along organization ake-ongpi atum do. Pini so-arlo atum aphan keraikom atum sitame dolo, mo pen sitame pulo WKSA atum sitame dolo. Lapensi lapusonsi akaprek kaprek asong sitame dolo, KSA atum sitame dolo. So-arlo atum aphan pudet kalilo, lake kadokave kesung keboi, kadokave kerapdun atum lo alanglitum ke. Lasi non asonson so-arlo atum aphan kachine kaholo ilitum mek pen thekdun longlo, lapen chinidunlo, ino arjulonglo. Lapuson un ahut sitame kangsamdunri labangke nelitum ahin pen abangke ningduklo. Lasi alanglitum sitame, alanglitum methang asai, alanglitum methang asai kachiklemji aphansi neli ahin pen sitame alanglitum aphan chiningrilo. Si aphansi nelitum. Tang. Nelitum ladak sit-in demonstration nelitum kedo nangkok ma pulo tangte, pamohe sitame itum aman kedo sar, APHLC along spokesman sar Angtong Ingti pen tame than pajirmilo. Lasi jasemet petpet abangke lapuson helo, ang ang kililo. BJP atum APHLC asong aphan songjapi songjapo atum aphan nangkachinek abangke non abangke ang ang kilit tuanlo. Athe aphrang abangke lapuson phone pensi alanglitum thertherlo. Lapen adunthu abangke ahem dam pensi, amonit aphan en dam pensi alanglitum kether kehap pen video bonaipo, lapusonsi alanglitum paklanglo. Lapen non adunthu abangke alanglitum lapu-an lo kacheplang tangnak. Adap prang prangpi. Thurthelang sitame alanglitum ahem along dam pen, haladak along osomar ta do, lapen achor sitame do, haladak along alanglitum enghap ingpu dam pensi, ludam chok pen, lapusonsi ketheng dam, kechok dam. La-anchot ta kalisi, arlosomar atum aphan aman kipi nangji an tame pi thekthe pen ang ang kilitlo. Arlosomar aphan sitame achethok atum lok pen kangtoi, o-an angdeng sitame dolo. Lasi ilitum a-Karbi Anglong lake, ilitum chebohong nang, chihuri nang, lapen ke itum khei hijan chechok nang, chetheng nang pu aphan le labangso a-Karbi Anglong ke itum kebi kali. Lasi nelitum APHLC pen abangke, labangke nelitum chedondun thekthe lapen kekroikrelo, lapen nang-ang ta lin-onglo, lasi lapuson asai abangke BJP atum keklem abangke ingtonpek nangpo. Lahelo nelitum pini labangso sit-in demonstration kedo alamthe aputhak ke. Nangtum labangso asong. To pini ladak Diphu rongsopi arlo APHLC asong pen sit-in demonstration. Labangso kachesong asai angdeng kedeng nangkok abangke pheni jasemetpet ke. Ethe abangke BJP asong jasemetpet Tuliram Ronghang akehai kejapon labangso asong rat aphan kether kehap, kechok ketheng, kidnap, phone pen kether, labangso asai angdeng ha 2021 alom lam pen nangkechenglok pini arni an anta ingtontelang. La ethelo. Lapen pheni abangke alanglitum ajakong kethur kether kehap abang angdeng ang-ang kilit non abangke komatne ahem ta ludam chok pen so-arlo aman ta arkanpetlo, osomar aphan ta kapaphere atomon kapajap, lapu-an angdeng alit lerok. La pheni aputhaksi pini nelitum dak kachesong asai angdeng nangdeng nangkok. Lasi nelitum pini laso alam abang pachini ingtung, Tuliram Ronghang akehai atum rat aphan kether kehap konatsi keklem ma pu nelitum alisi selamdet. Si pudamlo pulotangte 2022 aningkan alom alam Dongkamukam along Phankri Inghi arong along APHLC office along inghoi mate tiar peheno lap henglap lapu ta dolo. Lapen Langsudo Kuthepi Chongkan along APHLC office me kaidut lapu ta nangklemlo. Lapen anpar CEM amethang thurphlut pen phone pen kether, Sipson Hanse akehai, Samson Teron akehai, lapen Samsing Hanse akehai aphan labangso phone pen kether ke lake jok arjulong phrong lake neli ningchot alam kali. Aphuthak 2024 aningkan PGR VGR aphuthak armu kachejeng ahut Lipsong Rongphar akehai lapen Samuel Terang aphan abangke tengtoplo ano kanang, anu angden along. Lapen Lipsong Rongphar akehai aphan abang CEM amethang ari jongker jongker kether ke lake neli le kaningje kali, nangli ningje kali, rat theklong pura alam. Barnabas Killing akehai aphan KSA office athengno along jirlo apor ari jongker jongker amen kehang kasarlang komatlo? Komatlo kether ke lata? Tuliram Ronghang akehai. Lata neli le pu kali. Laso angthek laso aphrut ta rat theklong hurlo. Lapen anpar neli methang aphan amat ta ha Narlong ati along non kedamtang la MP kilik ahut Narlong ati along jirlo apor gari nangkhang un check pen nangkethengdun. Neli along nangkedun banghini aphan tengtoptop dak angham along pen, ang-om along pen abi kejang. Malo klem ke? BJP klem abang pu atum. To labang achoklo non aphi diya nangchohanglo labang pute. Adiya ta neli denglo. Jongsi alangli methang chepechokpo pulo tangte neli denglo so diya ta. Ta mo non kita son klem ke asonte. Ta klembomlang ente yo. Klembomlang ente kosonlo diya unpo. Klemkledetlo pu asonte. Lapen dothulang. CEM abungalow arlo monit aphan ponpo, kidnap ponpo, kechok thengdam. Malo klem ke? CEM lahai alam chinine ma? Lapen lapu-an angbong kechok ketheng kether kehap kidnap ke ke-ongnei ke lake Bithung Rengthama arlo. Komat a-constituency lo? CEM akehai Tuliram Ronghang a-constituency. Pini arni labangso kachechok kachetheng, mei kiphli, office me kekai, chair inghoi thenglap. Laso aphuthak CEM Tuliram Ronghang akehai lam ethe abang ningjelo ma? Ningjejelang. Pi apotlo ningjedet ke? Rat amei pi along kaningje abang ke ha ningkan 996 ason kachechok kachetheng, hem rit me kachekai, don rap korte muti, jirpo jirpi kachedamde chelang abang klem nangnelo pu abang ningjebom. Anta ha alangli methang a-constituency along abang ke kachechok kachetheng kachether kachehap abang ke dobomlang. Pini arni ongdung atum, BJP klembangphu atum, Tuliram Ronghang akehai aphan Doctor Tuliram Ronghang pusi hanglo, hangtaramlo. Doctor aman kelong kopi apotlo? Monsam kevan apot, peace apot tangho. Kacharli amo kangthurpon thek apot tangho. Ante pini dak monsam dolo ma? Komatne ahem arlo lutdam chok pen so-arlo aman arkanpet, osomar aphan kapaphere atomon kapajap ke monsam lo ma? Jongsi lahelo monsam pulo tangte klem hurhur nangkok. Karbi Anglong rat do-an ehem arlo chilut pen chether chehap nang. Keman chikipedet nang, jongsi lahelo monsam pulo tangte. Alanglitum abang non kaningje thu abangke, APHLC asong atum mephi kai, batai isi kai pulote netum batai kep kai pu. Lahelo keklem thek ke, lahelo keklem thek. Netum arjung tung, chingbaiji pulo tangte pini arni APHLC atum abatai tin, ilitum aphan nangtengkheng ahut ilitum pini chechok un-e, laleng chingbaidunnon. Oh, lahelo monsam lo, nangcharlidunnoi. Nanglitum nangchoklo, neliphan nangkeplo. Nelitum nangchoklo ma, nangthenglo ma? Jongsi chingbai pulo tangte lapuson le nangchingbaidunnon. Pini monsam kevan aphan nangchingbaidunnon nanglitum. Lapen anparta chingbaiji pulo tangte pini arni longle phelang jok nangji pu. Adon adon bangke chekebe atum longle phelang cherai bor-i ra di netum dak katharle dam. Hala le charlidunnoi BJP klembangphu atum. Nanglitum ta dam ra tharle damnoi. Pini kechekebe atum dak aron re pen bithi kuta duthi. Halahai le tharle non. Lahai le chingbai nang ilitum. Lasi amut piki puji alam abangke pini labangso adharna ademonstration kedo ke pini theni alam lo. Ethe abangke BJP asong atum kether kehap kechok ketheng man karkan pini arni an ta ingtonpedet lang apotsi nelitum ke chesong nangkok. Lapen anpar hem lut chok pen so-arlo osomar aman chinine kajinso kanghon ave, lapu-an angdeng ang angkili apotsi pini chesong nangkok lahelo. Baidun rongji pulo tangte ilitum abang klemkelo hala abangke. Monsam abang ri thurong pon ilitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulo tangte kosonlo monsam doji ke? Monsam do nangji pulo tangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum alis kachesalam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mai kepidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai hem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjap-i pu anujok along si kechak abor do, lapen ta anijok pen amat ha asi kechak abor pen ma havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai hem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo lahaihui non neli Phankri arong Kuthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saisilo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang, 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan, PGR, VGR aputhak armu kachecheng ahut CEM methang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar lapen akehai Samuel Terang aphan, lata rat theklong hur, neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem athengno Barnabas Killing akehai aphan ajo apor, jirlo apor thurphlut CEM amethang damphlut pen kether kehap dam. Lata neli le kaningje kali, lata rat theklong hur lata CEM amethang thurphlut si lata eklem. Lapen dothulang kidnapping, Gobinda Rongpi ha Bithung arlo alangli aphan ta nepchek si kether kehap pensi J.I. Kathar akehai si 20,000 tangka pisi amo vangve alam kapaningje pu lapuson ta alanglitum kether kehap pensi video selam bor-idet kidnapping pen. Lapen dothulang Kursing Timung aphan ta pakidnap toi. Lapen dothulang Vomu Atar along, Karbi Rongsopi along, Ingchinlangso along, Bihenru along, Rongkuru along, Hanthor arong along, APHLC atum ingsamjin pen mei kebi along kepidun komatlo klem ke, lata CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atumlo. Lapen dothunang, CEM bungalow arlo, CEM bungalow arlo kechok ketheng alam ta itum chini. Lake open secret. Keklem kehai arlo mene sita jok ta chini. Ante non adunthu non kejutsi abang ke kopilo klemthu abang ke, ha bang ahem arlo ludam choksi kether kehap kechok ketheng dam. Anparta Sangpi Rosmalin Ronghangpi aphan anta latum abang papotekangdetlo, lapen hala asomar aphan anta papheretekangdetlo. Ante lapu-an klemthai aphi APHLC atum ke kechak rong nangpo ma, doklip nangpo ma? Non neli pini karju kangtung abang ke BJP aphan det kali, neli karju kangtung ke pini Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang along kethe keding kethek kere song kachari jalin atum aphan an neli karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma? Jakong kedo aling chedong reret det nang ma? Son pulotangte mo anisi jakong along neli tahai. Mo anisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdongre nangpo ma? Nangli kedo ahut neliphan nangdongre nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke. Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedan nang. Neli kipu abang ke pini BJP asong no, Congress asong no, ASDC asong no, jat asong no. Chedan nang, chata lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedan nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesong non. Nelitum arjuji, nang criticize non. Itum arjuji, nangchethakdunji. Seta nangkechok nangketheng halabang itum chechakche. Nangkether nangkehap halabang itum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu kangtung ke choro, kachoro angdeng ta do nangji. Pi apotlo choro nangji pu abang ke, Bithung arlo longkep mei nangphridun dak, office mei nangkaipi chok, inghoi chair nangpaheno pithai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng un-e. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta lon, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak pu adim do. Hadak ke ante la BJP doni don thom aphan ke dongret nangpo ma ante. Langplot nangpo, chodet nangpo ma nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangpo arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson pini Karbi Anglong along me chodet di. Ha 1986 ningkan 1986 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerokji. Pini APHLC atum ta dodun joije pusonte. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechokdundedet, kachethengdundedet abang ke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun klit. Lasi nelitum lapuson abang ke chechakdet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lo ke ingsamri ingsamdem pen ke dodunver un-elo. Lasi Karbi Anglong arat along kethe keding kethe kere aphan chiningrilo. Lapuson rat aphan kether kehap kechok ketheng abang ke gundagiri abang ke ington nangji pura hamphang along kethe keding atum anta ningje hur asonte mesenji. Neli APHLC aphan support nangji pule neli pu kali hamphang asong aphan. Seta gundagiri pu abang ke jok asong pen le klem seta hala abang ke itum pinrem nangji. Kali pulotangte pini neli penap nangli penapdik komatong puji ne hala itum si puthekthe. Lasi pini athepi dak sit-in demonstration kedo abang ke lahelo theni alam. Ethe abang ke CEM Tuliram Ronghang kejapon a BJP pen Team Karbi Anglong atum gundagiri mate gundaras mate jakong thurham pen kether kehap kechok ketheng abang ington nangpo. Ethelo. Lapen theni abang ke bang ahem arlo ludam chok pen so-arlo aphan aman arkan pet lapen asomar aphan ta kapaphere atomon apajap abang ington nangpo, la theni ajoine si pensi dak pini itum sit-in demonstration abang ke padoponlo.